siia tuleb asfalditehas tootmisvõimsusega 240 tonni tunnis ja tema mark on CL3000. Tehas laeva peal oli 31 konteineris. Sellest 18 konteinerit jäävadki siia monteerime kokku, see on tehase korpus. Ja ülejäänud olid siis detailid, sõlmed, poldid, mutrid, andurid. Hiinast on kohal chef-montaaž brigaad mehaanik abilistega ja siis pärast tulevad elektrikud ja automaatikud. Meie mehi on kõik TDRF2 asfaldibrigaadid on koos, sellepärast on mehi kaunis palju. Tehase püstitamine on käinud siin peaaegu 2 kuud, alates 18. aprillist ja selle ajaga oleme tehase püsti pannud ja oleme jõudnud hetkel tehase töö testimiseni. Oleme teinud juba ka proovitöid erinevaid segusid, SMA, surf ja base.